האלטן מיר דף כ"ב עמוד ב', ממש אונטן די לעצטע דריי שורות דארטן, א קליינע דף. תנן, רבי יהודה אומר, במנחת כהן משיח ובמנחת נסכים פסולה. so אונז האבן געהאט געענדיגט יעצט לערנען א מחלוקת צווישן די חכמים און רבי יהודה, צו ס'ווערט בטל, די חכמים זאגן אז וואס? אז אין עולין מבטלין זו את זו, זאכן וואס גייען ארויף אויפן מזבח האבן א special דין, סתם אזוי א זאך ווערט בטל ברוב, יא? מדאורייתא ווערט אייביג א זאך בטל ברוב, ס'דא צוויי מיט איינס, די צוויי איז מבטל די איינס. יעצט, די חכמים זאגן אז אז עולין, זאכן וואס גייען ארויף אויף די מזבח, האבן א special דין אז אין מבטלין זו בזו. רבי יהודה זאגט אז די ווארט איז נישט עולין, די ווארט איז מין במינו, מין במינו איז נישט בטל, מין בשאינו מינו ווערט יא בטל. so זאגט ער יעצט אזוי, תנא רבי יהודה אומר, מנחת כהן משיח ובמנחת נסכים פסולה, אויב ס'מישט זיך אויס שזה בלולת עבה וזה בלולת רכה, והם בולע זו מזו. יא, און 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 זיי, so ס'קומט, פרעגט די גמרא, וכי בולע זו מזו מאי הוי, מין במינו הוא. וואס גייט מיך אן אז ס'איז בולע איין מנחה פון די צווייטע מנחה, דאס איז מנחה דאס איז מנחה, וואס גייט מיך אן אז ס'איז אז ס'איז אז ס'מישט זיך אויס, דאס הייסט די די ווארט איז אז די אויל מישט זיך אויס פון איינס צום צווייטן, יא? און די אויל איז מין במינו, און ממילא דארף עס נישט, לויט רבי יהודה ווערט עס נישט מין במינו ווערט נישט בטל און ממילא נישט קיין פראבלעם. יא אבער די, מ'וועט שוין זעהן, יא, זאגט די גמרא, אמר רבא קסבר רבי יהודה, כל שהוא מין במינו ודבר אחר, נאכאמאל ס'איז אויב די גאנצע זאך, יא, so כל שהוא מין במינו ודבר אחר, סילק את מינו כמי שאינו, ושאינו מינו ריבה עליו ומבטלו. so נאכאמאל, so איך האב דא די צוויי oils, דו זאגסט די צוויי oils ווערט נישט בטל, די פראבלעם איז אז איך האב דא אויך סולת, יא, so איך גיי קוקן. די פראבלעם איז אזוי, דאס הייסט די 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 סולת איז צוויי אנדערע מינים ווייל דאס איז בלולת עבה און דאס איז בלולת רכה. יא ווייל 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 די פראבלעם איז אז ס'ווערט די בלולת עבה טאר נישט האבן מער oil און די בלולת טאר נישט האבן ווייניגער oil און די בלולת רכה טאר נישט האבן מער oil. יעצט אויב אויב ס'מישט זיך אויס, זאגסטו אז וואס? אז די האט יעצט מער oil און די האט יעצט ווייניגער oil. הא? די, די בלולת עבה און בלולת רכה האבן ביידע oil, יא? מנחת כהן משיח און מנחת נסכים. מנחת כהן משיח און מנחת נסכים. ניין ניין ניין, יא, אבער מ'רעדט דא specifically פון די oil, נאר די האט מער oil און די האט ווייניגער oil, יא? איז איז די די פראבלעם איז אזוי, זאגט ער אז אז די אין הכי נמי די oil אליינס וואלט טאקע נישט בטל געווארן, איך וואלט עס געקענט אזוי מקריב זיין נישט קיין פראבלעם. די פראבלעם איז אז ס'איז אויך דא די סולת. יא, פון בלולת עבה און בלולת רכה. איך קוק אזוי ווי די oil כמי שאינו, און איך זאג אז די סולת איז מבטל די שמן. so אויב אזוי סולת מבטל די שמן, דא האט די האט נישט גענוג oil אויב אזוי. סילק את מינו כמי שאינו ושאינו מינו רב עליו ומבטלו, און רב ומבטלו ווייל האט די צווייטע מין האט די מנחה נישט גענוג oil איך קען עס נישט מקריב זיין. יא. פיין. זאגט די גמרא, איתמר. קומץ דמנחת חוטא ששמנו. כ'האב געלייגט, מנחת חוטא האט נישט קיין oil. אזוי ווי ארי האט פריער געזאגט. יא, מנחת חוטא ברענגט בכלל, קומט just מעהל. as is. פרעגט די גמרא, אויב כ'האב געלייגט אויף דעם אביסל oil, וואס איז די דין? רבי יוחנן אמר פסול, ריש לקיש אמר, הוא עצמו משכשכו בשיורי הלוג ומעלהו. יא, ס'הייסט דער ריש לקיש זאגט אז נישט נאר אז ס'איז כשר, נאר לכתחילה האב איך גענומען די קומץ פון די מנחת חוטא, און איך האב עס אריינגעלייגט אין די כלי ווי ס'איז געלעגן דארט אין די לוג שמן פון א אנדערע מנחה, און איך האב עס אזוי געגעבן אזא מיש ארום אין די כלי, איך האב עס אזוי מעלה געווען אויף די מזבח. איך האב עס אריינגעלייגט, so זעה איך וואס אז אביסל oil פסל'ט נישט די שמן די מנחת חוטא. יא. יא, ריש לקיש זאגט איך האב לכתחילה אזוי געטון. איך האב לכתחילה אזוי געטון. ניין ניין, ס'איז געווען, איך האב געמאכט, איינער מענטש ברענגט א מנחה, ברענגט ער א לוג שמן מיט א עשרים פון סולת, יא, מען מישט עס אויס, מען מאכט דערפון א מנחה, מען ברענגט עס, יעצט קומט איינער מיט א מנחת חוטא וואס נאר דא oil, וואס נאר דא מעהל, לייגט ער עס אריין אין די כלי וואו ס'איז געלעגן די oil, אין די כלי וואו ס'איז געלעגן די oil, דארט גיבט עס אזא מיש און אזוי איז עס מקריב. גראדע תוס' פרעגט אז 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 ס'טאר נישט פעלן פון די oil, יא? ס'טאר נישט פעלן פון די oil, so וויאזוי איז נאך דא oil אין די כלי? יא זאגט תוס' אז התולין ניתן למאכל שרת, ס'בלייבט אייביג איבער אביסל oil, מ'גייט נישט פון דעם דאס. שטעל מיך פאר די כהנים האבן געהאט געפערליכע OCD. זאגט ער לא ניתן תולין למאכל שרת אז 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 ס'בלייבט אביסל oil איז גוט. anyways. פיין. על כל פנים זעה איך דא ריש לקיש האלט אז oil איז גוט אויף א מנחת חוטא נישט קיין פראבלעם. זאגט די גמרא והכתיב לא ישים עליה שמן לא יתנו עליה לבונה. שטייט אז מ'זאל נישט לייגן קיין שמן אויף א מנחת חוטא, ווי זאגסטו מיר לכתחילה ס'איז גוט? האי שלא יגבה לו שמן כחבירתא, אז לכתחילה ווען איך מאך די מנחה לייג איך נישט קיין שמן, אבער ביי די אויף די קמיצה. און איך לייג אביסל שמן איז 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 גארנישט, פארקערט ס'איז לכתחילה אזוי, אזוי לויט ריש לקיש. איז ר' יוחנן ריש לקיש חרב שנתערב בבלל, אויב איך נעם א אויסגעטריקענטע מנחה וואס האט זיך אויסגעמישט מיט א נאסע מנחה, יא, יקריב זאל איך מקריב זיין, רבי יהודה אומר לא יקריב. יא וואס די מחלוקת דא? צו איך זאג עולין איז מבטלין, צו איך זאג מין יא חרב מיט מיט בלל איז נישט איז נישט מין במינו. ממילא לויט רבי יהודה ווערט עס בטל קען איך עס נישט מקריב זיין, אבער לויט די חכמים איז אין עולין מבטלין זו את זו, קען איך עס יא מקריב זיין, יא? אבער וואס רעד איך דא? מאי לאו, איך רעד דא קומץ דמנחת חוטא, ווייל דאס הייסט א חרב, ס'האט נישט קיין אויל, יא? אבער ס'האט זיך אויסגעמישט די ערב בקומץ דמנחת נדבה. און די גאנצע סיבה פארוואס די חכמים זאגן אז איך קען עס מקריב זיין, איז ווייל איך זאג אז אין מבטלין זו ווייל אין עולין מבטלין זו בזו, יא? אבער לגבי די point פון שמן, איז נישט קיין פראבלעם. פארקערט, לגבי די point פון שמן וואלט איך עס נישט מקריב געווען. סא וויבאלד איך זאג אין עולין מבטלין זו את זו, איז מילא זייער גוט, דאס איז חרב, דאס בלייבט חרב און דאס בלייבט בלל און איך קען עס מקריב זיין. יא, אבער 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 די לויט די אבער אויב ס'וואלט געווען, אויב איך וואלט נישט געזאגט אויף די, ס'הייסט ווען איך קוק ווען נישט אויף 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 אין עולין זו בזו, וואלט איך געזאגט אז ס'ווערט בטל די די די, נישט ווערט בטל, וואלט איך געזאגט אז ס'איז פסול מקריב צו זיין, איך וואלט נישט געקענט מקריב זיין די חרב, פארוואס? ווייל ס'האט אביסל שמן. יא. איז א קשיא אויף ריש לקיש. זאגט די גמרא ניין, מ'רעדט דא בכלל נישט פון מנחת חרב און מנחת בלל, מ'רעדט דא פון מנחת פרים ואילים וואס האט זיך אויסגעמישט מיט מנחת כבשים. יא, ס'איז דא דריי, איך ברענג מנחות ביי די אלע, די אלע קרבנות ברענג איך מנחות, א פר מיט א איל מיט א מיט א כבש, אבער יעדע איינס האט א אנדערע ratio פון אויל צו מעהל. די די פר ברענגט דריי לוג אויל פאר יעדע לוג פאר יעדע עשרון, און די איל ברענגט צוויי לוג אויל פאר יעדע עשרון, און די כבש ברענגט איין לוג, יא? so די כבש לגבי די פרים יא, איז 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 הייסט א בלל און דאס הייסט א חרב, ווייל וואלט ביידע האבן אויל. יא, so די ווארט איז נישט אז אז די מנחת חוטא וועגן דעם, so אוודאי קען איך עס מקריב זיין ווייל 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 זענען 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 אלע אויליג anyways. יא, נאר נאר די שאלה איז איז איינס מבטל די צווייטע, אויב איינס מבטל די צווייטע דעמאלטס קען איך עס נישט מקריב זיין לויט רבי יהודה, אבער לויט די חכמים אז אז ס'איז נישט מבטל קען איך עס יא מקריב זיין. פיין. פרעגט די גמרא אז ס'קען נישט זיין דאס איז פשט, והא בהדיא קתני לה מנחת פרים ואילים במנחת כבשים, וחרב שנתערבה בבלל, לכאורה רעד איך פון צוויי אנדערע זאכן. איינס א מעשה פון מנחת פרים ואילים במנחת כבשים, און נאך א מעשה חרב שנתערבה בבלל וואס דאס איז לכאורה א מנחת חוטא מיט א מנחת בלל וואס האט זיך אויסגעמישט, יא? ממילא וויאזוי קענסטו זאגן דעם פשט? זאגט די גמרא, רבי יהודה אומר לא יקריב, פירושי קא מפרש ליה, די גאנצע זאך איז א פירוש, אז מנחת פרים ואילים במנחת כבשים, וואס איז אזוי ווי א חרב שנתערבה בבלל, ווייל דאס איז מער, דאס לגבי דאס הייסט טרוקן, ס'איז נישט אינגאנצן טרוקן, ס'האט אויל, נאר די לגבי דאס הייסט טרוקן, ממילא וועגן דעם איז אויך אויס, אבער בעצם מנחת חוטא אליינס וואס האט זיך אויסגעמישט איז א באזונדערע פראבלעם, וועגן די לויט, איך מיין איז נישט לויט ריש לקיש טאקע נישט קיין פראבלעם, ווייל ס'מעג האבן אביסל אויל די די מנחת חוטא. פיין, זאגט די גמרא ווייטער, בעי רבא, קומץ שמיצה שמנו על גבי עצים, איך האב א קומץ וואס פון די אויל האט זיך ארויסגעקוועטשט אביסל און ס'איז ארויפגעגאנגען אויף די עצים. מאי, חיבורי עולין כעולין דמי, צו זאג איך אז וואס? אז די, איך בין מקריב די עצים צוזאמען מיט די, מיט די, מיט די קומץ יעצט, און ס'איז אזוי ווי די אויל איז נאך אין די קומץ. ס'הייסט, ס'האט זיך ארויסגעקוועטשט, ס'איז נישט דארטן. איך קען נישט יעצט מקריב זיין די קומץ as is. but אויב איך מאך צוזאמען מיט די מיט די עצים צו זאג איך אז וואס אז חיבורי עולין כעולין דמי און די אויל איז נאך connected מיט די קומץ און ס'איז איין זאך. או לאו כעולין דמי. ניין כ'פארשטיי אבער איך גיי עס יעצט איך גיי איך האב נישט קיין ברירה איך גיי עס מקריב זיין צוזאמען צו איך זאג אז חיבורי עולין כעולין דמי אדער נישט צו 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 ס'איז אזוי ווי די שמן איז נאך דארטן. ס'דא נאך א וועג וויאזוי מ'לערנט די גמרא אבער דאס איז דאס איז די גרינגערע וועג. אמר ליה, פיין, אמר ליה רבינא לרב אשי, לאו היינו דרבי יוחנן ריש לקיש דאיתמר, אונז האבן געלערנט המעלה אבר שאין בו כזית, ועצם ועצם משלימו לכזית, ער איז מעלה בחוץ, מעלה בחוץ איז מען עובר ביי כזית, יעצט ער גייט מעלה זיין בחוץ א אבר וואס האט נישט קיין כזית, אבער דער ביין לייגט צו זאל זיין א כזית. so רבי יוחנן אומר חייב, ריש לקיש אומר פטור, רבי יוחנן אומר חייב פארוואס חיבורי עולין כעולין דמי, ס'איז connected, ריש לקיש אומר פטור חיבורי עולין לאו כעולין דמי, און לכאורה דאס איז די זעלבע מחלוקת וואס דו האסט דא אויף די קשיא וואס וואס רבא פרעגט דא. זאגט די גמרא ניין, תיבעי לרבי יוחנן תיבעי לריש לקיש, לויט ביידע איז נאך אלץ אן איבעיא, תיבעי לרבי יוחנן עד כאן לא קאמר רבי יוחנן התם, אלא בעצם דמינה דבשר הוא, למעשה עצם איז א חלק פון די בשר, יא איך דארף עס טאקע נישט מקריב זיין אבער אויב ס'איז connected איז עס connected ס'איז איין זאך. אבל האי דלאו מינה דקומץ הוא, די שמן איז נישט part פון די קומץ ס'איז צוויי אנדערע זאכן, דאס איז דא שמן איז דא קומץ. so ממילא איז עס שווערער צו זאגן אז ס'איז connected, איך ווייס נישט, איך האלט, נאך אלץ איך זאג connected אדער נישט. דמינה דקומץ הוא לא, או דילמא אפילו, יא פיין. או דילמא אפילו ריש לקיש, לא קאמר אלא בעצם דבר מופרש הוא. יא, די קשיא איז אויך די ריש לקיש, אז וואס זאל די עצם אויב ס'טאנצט אראפ פון די מזבח, דא רעדט מען whatever אין א בית מקדש, but ער רעדט דא פון מעלה בחוץ, אבער בעצם ווען אלס אלס דין עולין, אלס א זאך וואס ס'גייט ארויף אויף די מזבח, ווען ס'טאנצן אראפ דארף איך עס נישט צוריק לייגן, סאו ס'איז נישט עכט א זאך, ס'איז נישט הייסט עכט עולין אויב אזוי, יא? איז וועגן דעם זאגט ריש לקיש אז אז ס'איז אינו מחוברים. ואי פריש לאו מצוה לאהדורי, אבל שמן דלאו בר מיפרשי לא, וואס עס דארף זיין צוזאמען, או דילמא לא שני, תיקו, איז ביי קומץ למעשה האט ער אן אבוי. וויאזוי? יא, אוי יא, האט ער געזאגט, ס'האט זיך ארויסגעטריקנט, ס'האט ארויסגעטאנצט אויפן עצם, צום די אונזער אבוי, רוב איז אבוי, ס'האט זיך ארויסגעקוועטשט פון די שמן אז ס'האט ארויסגעטראפט אויף די עצם, צו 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 כ'קען זאגן חיבור אדער נישט. ווייל בעצם דארף איך ביידע מקריב זיין, ביי עצם, ווען די עצם טאנצט אראפ, יא דארף איך עס נישט מקריב זיין, סאו זאגט ריש לקיש איך קוק יעצט אן די כזית בשר, ס'איז נישטא קיין כזית, ווייל די בשר אליינס האט נישט קיין כזית, די אבר אליינס האט נישט קיין כזית, נאר צוזאמען מיט די עצם, די עצם בעצם ווען ס'טאנצט אראפ דארף איך עס צוריק לייגן, אבער ביי די שמן די קומץ קען איך נישט זאגן די זעלבע זאך, ממילא דארף אפשר דארף מען זאגן אז יא, ס'הייסט יא חיבור, יא? פיין. זייער הייליגע משנה. שתי מנחות שלא נקמצו. איך האב געמאכט צוויי מנחות וואס איך האב נאכנישט געמאכט קיין קמיצה, ס'הייסט ס'הייסט טבל, יא, און ונתערבו זו בזו, זיי האבן זיך געגעבן א מיש אויס, אבער ס'איז נישט אויסגעמישט אינגאנצן. ס'הייסט, אין איין כלי צו וואס, איז דא איין זייט איז דא איין מנחה, איין זייט איז דא די אנדערע מנחה, איך קען עס נישט אינגאנצן צוטיילן ווייל אביסל האט זיך עס אויסגעמישט at one point, but אז איך גיי פון די רעכטע זייט און פון די לינקע זייט האב איך, קען איך מאכן א קמיצה פון ביידע, יא, אם יוכל לקמוץ מזו בפני עצמה ומזו בפני עצמו, כשרות. ואם לאו, פסולות. קומץ שנתערב במנחה, יעצט אויב איך האב נאר א קומץ אליינס, וואס האט זיך אויסגעמישט מיט א טבל, מיט שנתערב במנחה שלא נקמצו. יא, עס האט זיך די קומץ פון איין מנחה האט זיך אויסגעמישט מיט א גאנצע מנחה פון א אנדערע. לא יקטיר, קען איך נישט מקטיר זיין, פארוואס? ווייל די קומץ קען איך נישט אראפ נעמען, ווייל אביסל האט זיך אויסגעמישט. אפילו איך קען צוטיילן די קומץ, אביסל איז אויסגעמישט פון די אנדערע דאס, איך קען נישט מקריב זיין פון די מנחה, און איך קען נישט מקריב זיין די קומץ מיט עפעס אנדערש, און איך קען נישט מקריב זיין די קומץ עס זאל פעלן עפעס. איי איך זאל מקריב זיין די גאנצע זאך, איך קען נישט מקריב זיין די טבל אויף די מזבח, ס'באלאנגט נישט אויף די מזבח. לא יקטיר זאל איך נישט מקטיר זיין. ואם הקטיר, אויב האט ער ארויפגעווארפן די גאנצע זאך פון די מזבח, זה שנקמצה עולה לבעלים וזה שלא נקמצה עולה לבעלים. די קמיצה וואס איך האב מקריב געווען דאס איז פון די מנחה וואס איז געקומען פון, איז עולה לבעלים שם חובה, ווייל למעשה די קמיצה איז מוקטר געווארן, יא? די גאנצע זאך איז געווארן, די גאנצע קמיצה איז געווארן, איז געווארן פארברענט אויף די מזבח. ס'גייט מיך נישט אן אז ס'איז געווען דא נאך עפעס involved, אבער די אנדערע מנחה איז טאקע נישט געווען קיין קמיצה, so איך קען עס נישט, קען, לא עולה לבעלים. נתערב קומצו בשיריה, so פריער האב איך געהאט ס'האט זיך אויסגעמישט מיט טבל, יעצט האט זיך אויסגעמישט מיט א מנחה וואס איך האב שוין מקטיר געווען די קומץ, ס'איז נאר דא די שיריים וואס די בעלים גייען עסן. דאס הייסט, דא רעדט ער פון די שיריים פון די קומץ אליין, פון די מנחה אליינס, או בשיריה של חברתה אדער פון די שיריים פון א אנדערע מנחה. לא יקטיר קען איך נישט מקטיר זיין ווייל שיריים קען איך נישט מקטיר זיין אויף די מזבח. ואם הקטיר אויב האט יא מקטיר געווען איז עולה לבעלים, עולה לבעלים איז למעשה האט ער יוצא געווען זיין מנחה. דא נישט דא קיין צווייטע צד, די אנדערע איז זיכער יוצא געווען שוין ווייל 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 די אנדערע האט שוין מקטיר געווען די קומץ פון פארדעם. ווי? אויבן? צוויי קמיצות מאכט ער ביידע זאכן, וואס איז די פראבלעם? ער מאכט ביידע אויפאמאל. יא, לייגט עס אויף די מזבח. ס'ווערט פארברענט, נישט קיין פראבלעם. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רב חסדא, נבילה בטילה בשחיטה. יעצט אזוי, דא גייט מען נישט רעדן וועגן עסן בכלל, מען רעדט וועגן טומאה. נבילה האט א טומאה, יא, וואס א שחיטה האט נישט. טומאת מגע. יעצט, כ'האב איין שטיקל נבילה פלייש, מיט צוויי שטיקל שחיטה פלייש, די נבילה איז מטמא, און די שחיטים זענען נישט מטמא. יעצט האט זיך אויסגעמישט, מדאורייתא איז ווערט בטל ברוב, יא, כ'האב איינס מיט צוויי, ס'ווערט בטל. און בעצם יעצט מער נישטא קיין טומאה דא. נישט מער נישטא קיין טומאה, מ'רעדט זיך אז איך קען נישט זען קיין חילוק צווישן איינס און צווייטע, יא? ווען מ'טוט בשחיטה. שאי אפשר, ער זאגט ער למעשה ווערט עס בטל. שאי אפשר לשחיטה שתעשה נבילה. וויבאלד שחיטה קען נישט ווערן נבילה, יא, שחיטה קען קיינמאל נישט ווערן א נבילה, איז ממילא איז עס מין שאינו מינו, און ס'ווערט בטל. מ'גייט, מ'גייט, די גמרא גייט שוין מסביר זיין אביסל מער טיפער, יא, but לאמיר גיין אזוי, לאמיר לאמיר נעמען צוביסלעך. שחיטה אינה בטילה בנבילה, אבער אויב פארקערט, שאי אפשר לשחיטה שתעשה נבילה, ושחיטה אינה בטילה בנבילה. אויב ס'איז גענומען איין שטיקל שחיטה פלייש, וואס האט זיך איינגעמישט אין צוויי שחיטה שטיקלעך נבילה פלייש, ווערט עס נישט בטל, פארוואס? וויבאלד די נבילה קען ווערן א שחיטה, שאפשר לנבילה שתעשה שחיטה. פארוואס? וויאזוי ווערט א נבילה א שחיטה? דלכי מסכי פרכי טומאתה. וואס איז די point? וואס איז די ווארט פון א נבילה פלייש? נישט אז ס'איז נבילה, נישט אז איך קען נישט עסן, ווייל האמת מישט זיך אויס קען איך ביידע נישט עסן, נאר די ווארט איז אז ס'איז דא א טומאה דא. וואס מיינט נבילה פלייש? אז ס'איז דא א טומאה, שחיטה האט נישט די טומאה. יעצט אויב די נבילה ווערט נתרחת, פארלירט עס די טומאה, ס'ווערט פארשימלט, ס'ווערט פארדארבן. יא. so ס'פארלירט די טומאת נבילה, די טומאת נבילה איז נאר ווילאנג א גר קען עס עסן, מ'דרש'ט עס אין די פסוקים, יא, איז די second וואס מ'קען עס נישט עסן, ס'איז פארשימלט געווארן, פארדארבן געווארן, קען איך, פארלירט עס די טומאת נבילה. so די נבילה באקומט יעצט די זעלבע דין ווי די שחיטה. so די נבילה קען ווערן אזוי ווי די שחיטה. אויב די נבילה קען ווערן אזוי ווי די שחיטה איז מין במינו. מין במינו ווערט נישט בטל. יא? so ממילא זאג איך אזוי, א שחיטה וואס מישט זיך אריין אין נבילה ווערט בטל ווייל ס'איז מין בשאינו מינו. שחיטה קען, די נבילה קען קיינמאל נישט ווערן קיין שחיטה. אבער א נבילה וואס מישט זיך אריין אין א שחיטה, פארקערט, אבער א שחיטה, א נבילה וואס מישט זיך אריין אין א שחיטה. זאג איך אז וואס? אז ס'איז מין בשאינו מינו, ווייל ס'קען נישט ווערן קיינמאל קיין, א שחיטה קען קיינמאל נישט ווערן קיין נבילה. א שחיטה קען קיינמאל נישט באקומען, קען קיינמאל נישט שאפן א טומאת נבילה. א נבילה קען ווערן א שחיטה ווייל ער קען פארלירן זיין טומאת נבילה. יא? זייער גוט. רבי חנינא זאגט פארקערט, כל שאפשר להיות כמוהו אינו בטל, כל שאי אפשר להיות כמוהו בטל. לערנט ממש פארקערט. זאג נאכאמאל, ווען ס'מישט זיך אריין א נבילה מיט א שחיטה, מיט צוויי שחיטות, זאג איך אז וואס? אז אז ס'הייסט מין במינו. עס ווערט נישט בטל. פארוואס? ווייל די נבילה קען נישט ווערן, ווייל די שחיטה, ווייל די מבטל, הא? יא. לאמיר, די גמרא גייט יעצט שוין מסביר זיין אביסל טיפער, לאמיר, לאמיר עס לאזן אזוי, יא? פרעגט די גמרא אזוי. אליבא דמאן, אי אליבא דרבנן, האמר עולא נידון ליה מבטל הדא דהוה מין במינו בטל, ס'איז נישט נוגע די גאנצע הלכה דא. יא, וואס האט מען א גאנצע צייט נבילה בשחיטה, פארוואס זעהט זי יא בטל פארוואס זעהט זי נישט בטל, אויב איך זאג מין במינו אדער נישט. לויט די חכמים קומט דאס נישט אריין דא, די מין חכמים זאגן אז וואס אויב ס'ווערט נישט קיין שחיטה וואס גייט מיך אן אויב ס'איז מין במינו, מין במינו איז בטל, נאר עולין זענען נישט בטל, יא? איז מילא נישט נוגע. אי אליבא דרבי יהודה, הא רבי יהודה בתר חזיתא אזל, רבי יהודה זאגט אז אין דם מבטל דם. פארוואס אין דם מבטל דם? דם קדשים מיט דם חולין וואס מישן זיך אויס, הייסט נישט קיין, קען איך עס, קען איך עס שפריצן אויף די מזבח? פארוואס אין דם מבטל דם? יא, אבער פארוואס זאג איך נישט אז, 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 פארוואס עס זעט די זעלבע, איך קען עס נישט צוטיילן. און די שטיקל פלייש, די נבילה מיט די שחיטה, קוקט דאך אויך אויס די זעלבע. יא, פארוואס דא זאג איך פלוצלינג אז ס'ווערט יא בטל? איז איז שטימט נישט נישט לויט חכמים נישט לויט רבי יהודה. ווידער ווידער מין במינו, אלא אליבא דרבי חייא. ס'גייט רבי חייא. דתני רבי חייא, רבי חייא געלערנט נבילה ושחיטה בטילה זו בזו. רבי חייא לערנט א plain ע מימרא. רבי חייא איז א תנא, רבי חייא לערנט א מימרא אז נבילה מיט שחיטה בטילה זו בזו. יא, so איין second. יא. וויאזוי? נא, אבער אויב ס'מישט זיך אויס ווערט עס בטל. אבער ס'ווערט נישט טמא פון א שטיקל פלייש, נאר א מענטש רופט עס אן, יא, so רבי חייא נבילה ושחיטה בטילה זו בזו. רבי חייא אליבא דמאן, רבי חייא גייט לויט וועמען? אי אליבא דרבנן הא אמרי עולין הוא דלא מבטל הדא דמין במינו בטל, ואי אליבא דרבי יהודה כל מין במינו, דרבי יהודה לא בטל, זאגט ער לעולם אליבא דרבי יהודה, רבי חייא גייט ווי רבי יהודה, וכי קאמר רבי יהודה מין במינו לא בטל, הני מילי היכא דאפשר למהוי כוותיה, אבל היכא דלא אפשר לכוותיה, בטל, והא קמיפלגי דרב חסדא סבר בתר מבטל אזינן ורב חנינא סבר בתר דבטל אזינן. ס'איז אזוי, רבי חייא לערנט אין רבי יהודה, רבי יהודה לערנט אז מין במינו אינו בטל. זאגט רבי חייא א חידוש אז ווען זאגט רבי יהודה מין במינו אינו בטל? אויב די צוויי מינען קענען ווערן איינס ווי די אנדערע, אבער אויב איין מין קען קיינמאל נישט ווערן אזוי ווי די צווייטע מין הייסט א מין שאינו מינו, דאס איז נישט קיין מין במינו. so אפילו די צוויי שטיקלעך פלייש זעען אויס די זעלבע, אבער וויבאלד ער קען נישט באקומען די זעלבע דין ווי די צווייטע, זאג איך אז אז ס'ווערט יא בטל. again, ס'איז אביסל, מ'דארף האלטן אין זין א גאנצע צייט ס'איז פארקערט, יא? דארטן וואו ס'קען נישט ווערן איינס ווי די צווייטע ווערט עס יא בטל, ווייל ס'איז מין בשאינו מינו. דארט וואו ס'קען יא ווערן איינס ווי די צווייטע, איז עס אזוי ווי מין במינו, דעמאלטס מין במינו ווערט נישט בטל. יא? so דארט וואו ס'קען. איין second, איין second, יא, so נבילה קען ווערן א שחיטה, שחיטה קען נישט ווערן קיין נבילה. so פיין, so so זאג איך אז דאס הייסט, וויבאלד איינס קען ווערן ווי די צווייטע הייסט עס מין במינו. שאלה איז אבער יעצט איז דא מחלוקת צווישן רב חייא און רב חסדא, וויאזוי קוק איך דאס אן? ווי איינס קען ווערן ווי די צווייטע ווען? so זאג איך רב חייא, רב חסדא לערנט, צווישן רב חנינא און רב חסדא, יא? צווישן רב חנינא און רב חסדא. רב חסדא לערנט אז איך גיי בתר מבטל. יא, so אויב איין שטיקל נבילה מישט זיך אויס אין צוויי שטיקלעך שחיטה, די שחיטה איז די מבטל. די שחיטה איז די מבטל. די שחיטה קען ווערן נבילה? ניין. so ווערט עס נישט בטל. so ווערט עס נישט, איז עס מין בשאינו מינו ווערט עס יא בטל. פארקערט, יא? וויבאלד די שחיטה קען, איך גיי איך קוק אויף די מבטל. און רב, וואס וועט רבי חנינא זאגן אין אזא פאל? רבי חנינא זאגט אין אזא פאל, איך קוק אויף די בטל. די נבילה קען ווערן אזוי ווי די שחיטה, דעמאלטס ווערט עס יא בטל. I'm sorry, ווערט עס נישט בטל, ווייל ס'איז מין במינו. פארקערט, נאכאמאל, יא? כ'ווער אליינס משער, מ'דארף א גאנצע זאגן פארקערט. דארט וואו ס'קען נישט ווערן איינס ווי די צווייטע ווערט עס יא בטל, דארט וואו ס'קען יא ווערן איינס ווי די צווייטע ווערט עס נישט בטל. so די נבילה קען ווערן א שחיטה, שחיטה קען נישט ווערן נבילה. so יעצט איין שטיקל נבילה מישט זיך אויס אין צוויי שטיקלעך שחיטה. so ווענדט זיך וואס קוק איך אויף. אויב קוק איך אויף די מבטל, יא, אויב קוק איך אויף די מבטל, די שחיטה קען קיינמאל נישט ווערן א נבילה, איז עס מין בשאינו מינו ווערט עס יא בטל. די שחיטה, עס איז דא צוויי שטיקלעך שחיטה און די נבילה איז די בטל, יא, די ס'איז שחיטה די מבטל און די נבילה די בטל. שחיטה קען קיינמאל נישט ווערן קיין נבילה, ממילא איז מין בשאינו מינו, לויט רב חסדא, און ממילא ווערט עס יא בטל. לויט רב חנינא, קוק איך אויף די נבילה, די נבילה קען קיינמאל נישט ווערן קיין שחיטה, so ממילא איז עס מין בשאינו מינו, די נבילה קען יא ווערן א שחיטה, די נבילה קען יא ווערן א שחיטה, ממילא איז מין במינו, ווערט עס נישט בטל. יא, די זעלבע זאך איז פארקערט, אויב איין שטיקל שחיטה וועט זיך אויסמישן אין צוויי שטיקלעך נבילה. יא? איז די זעלבע זאך פארקערט. לויט רב חסדא עט דאס יא בטל, לויט רב חסדא עט דאס נישט בטל ווערן, יא? וואס זעען מיר דא פון נאכאמאל א שחיטה, א שטיקל שחיטה איז אויסגעמישט מיט צוויי שטיקלעך נבילה. so לויט רב חסדא קוק איך אויף די מבטל, און די נבטל, יא, די נבילה, די נבילה קען ווערן א שחיטה, ממילא ווערט עס נישט בטל, און לויט רב חנינא קוק איך אויף די בטל, וואס די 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 בטל קען נישט קען קען יא ווערן, די שטיקל נבילה קען יא, whatever, שחיטה שחיטה קען נישט ווערן ממילא ווערט עס יא בטל. קלאר יא? ס'איז א מורא'דיגע לומדישע גמרא דאס וואס איז יא. איבעראל ווען מ'רעדט פון anyways. זאגט די גמרא ווייטער. תא שמע, יא, יא, תנן, יעצט האבן מיר געלערנט אין די משנה, שתי מנחות שלא נקמצו ונתערבו זו בזו, אם יכול לקמוץ מזו בפני עצמה ומזו בפני עצמו כשרות, ואם לאו, פסולות. והכא, כיוון דקמץ ליה מחדא, ער מאכט א קמיצה פון איינס, און נאכדעם דארף ער מאכן א קמיצה פון די צווייטע. so די second וואס ער מאכט א קמיצה פון איינס, איז די אידך הוה ליה שיריים, ולא קא מבטלא שיריים לטיבלא. און איך זאג דא אז for some reason ווערט עס נישט בטל. איינמאל איך מאך קמיצה, האב איך דא יעצט שיריים מיט טבל אויסגעמישט. יא, ווילאנג איך מאך נישט קיין קמיצה, איז עס צוויי מנחות, ס'איז מין במינו, עס ווערט נישט בטל, no problem, יא? יעצט איינמאל איך מאך קמיצה איז עס שוין נישט מין במינו, דאס איז שיריים און דאס איז טבל. יא? נישט מעגליך צו מאכן ביידע אויף איינמאל, יא? איז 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 אזוי, פרעגט די גמרא, מאן, אויב ס'איז רבי יהודה אי רבנן, האמר עולין הוא דלא מבטלי אהדדי, ס'גייט מיך נישט אן, ס'ווערט נישט בטל ווייל ס'איז עולין, יא? אה, I'm sorry, פארקערט. די די חי די שיריים מיט די די שיריים איז נישט עולין, יא? so לכאורה וואלט עס יא געדארפט בטל ווערן, so ס'קען נישט שטימען די משנה, יא? ומין במינו בטל. דא וואלט עס יא געדארפט ווערן בטל, אלא פשיטא רבי יהודה ס'מוז גיין ווי רבי יהודה. יא, איך זאג אז וואס עס ווערט נישט בטל, ווי רבי יהודה, וואס רבי יהודה זאגט אז מין במינו ווערט נישט בטל, און ממילא וועגן דעם די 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 צוויי מנחות ווערן נישט בטל, קען איך נעמען נאך א קמיצה, יא, ווייל עס איז נישט בטל געווארן, איך האב דא א גאנצע מנחה, א גאנצע מנחה פון טבל, איי עס האט זיך אויסגעמישט אביסל מיט די שיריים, עס איז מין במינו, און ממילא קוק איך עס נישט אן, און נעם איך ארויס אביסל פון די אנדערע, איך מאך א, וויבאלד ווילאנג איך קען נעמען א גאנצע קמיצה פון די אנדערע מנחה, איז עס כשר. זאגט די גמרא, בשלמא למאן דאמר בתר בטל אזלינן, בטל הוה קמבטל, דלכי קמץ מאידך הוו ליה שיריים. וועגן דעם זאג איך אז ס'איז מין במינו, פארוואס? ווייל איך נעם טאקע ארויס פון די צווייטע, יעצט ביידע ווערן שיריים, ביידע שיריים איז מין במינו, ביידע ווערן נישט בטל, אה יעצט איז עס טבל, ס'גייט מיך שוין יעצט איז טבל, וויבאלד אזוי ווי נבילה מיט די שחיטה, וויבאלד די נבילה קען ווערן א שחיטה, הייסט עס מין במינו. יא, דא אויך, וויבאלד די טבל קען ווערן שיריים ווען איך גיי נעמען קמיצה, הייסט עס מין במינו, ממילא ווערט נישט בטל, קען איך טאקע זייער גוט מקריב, נישט קיין פראבלעם יעצט, יא? כ'קען, כ'האב דא א גאנצע קמיצה פון א גאנצע, פון א גאנצע מנחה, ס'איז נישט בטל געווארן מיט די שיריים, איי דאס איז טבל און דאס איז שיריים, ס'גייט מיך נישט אן ווייל די טבל קען ווערן שיריים, יא? בשלמא למאן דאמר בתר בטל אזלינן בטל הוה קמבטל, דכי קמץ מאידך הוו ליה שיריים, וכי הני דלא כי הני, אלא למאן דאמר בתר מבטל אזלינן אויב קוק איך אויף די מבטל, יא, די שיריים קען קיינמאל נישט ווערן קיין קיין טבל, שיריים קען נישט ווערן אויס אויס שיריים, so ממילא פארוואס זאג איך נישט אז ס'מין בשאינו מינו, און די שיריים זאל מבטל זיין די טבל, יעצט האב איך נישט גענוג פון דעם צו מאכן א קמיצה, ס'פעלט פון די פון די מנחה, כ'דארף מאכן א קמיצה דארף איך מאכן פון א גאנצע מנחה. ס'פעלט צו די מנחה ווייל ס'איז בטל געווארן מיט די שיריים. שיריים מי קו מטיבלה? לימא וועלכע וועלן זאגן אז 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 דלא כרבי חייא. אז די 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 רבי יהודה די רבי יהודה דא וואס זאגט אז ס'ווערט אז ס'ווערט נישט בטל גייט נישט ווי דאס רבי חייא וואס רבי חייא זאגט אז די חידוש אז מין במינו איז נישט אייביג יא. רבי יהודה זאגט א blanket statement אז מין במינו ווערט נישט בטל. רבי חייא קומט דא צולייגן א חידוש אין רבי יהודה אז ווען זאג איך מין במינו אויב ס'קען נישט ווערן איינס צו די צווייטע יא. אויב ס'קען, אויב ס'קען יא ווערן איינס ווי די צווייטע, יא? זאג איך פיין, די משנה וועט נישט גיין ווי רבי חייא. זאגט די גמרא ניין, התם כדרבי זירא, ס'קען יא גיין ווי רבי חייא, נאר דאס האט גארנישט מיט בטל, ס'גייט רבי זירא, דאמר רבי זירא, נאמרה הקטרה בקומץ, ונאמרה הקטרה בשיריים, מה הקטרה האמורה בקומץ, אין הקומץ מבטל את חברו, יא, ווייל איך קען צוויי קמיצים, האבן אונז גערעדט, קען מען מקטיר זיין איינס צוזאמען, ווייל איינס איז נישט מבטל די צווייטע, מה הקטרה האמורה בקומץ אין הקטרה מבטלת, אף הקטרה האמורה בשיריים, אין שיריים מבטלין את הקומץ. so אויב שיריים נישט מבטל קומץ איז נישט מבטל די טבל אויך נישט, און ממילא איז די ווארט איז נישט ווייל ס'איז מין במינו, די ווארט איז איך האב א גזירת הכתוב א גזירה שווה, וואס זאגט מיך אז ס'איז נישט מבטל, אז ס'איז נישט מבטל דאמאלס קען איך קען איך נעמען נאך א קמיצה און עס מאכט נישט קיין פראבלעם, ס'האט גארנישט צו טון מיט די point פון מין במינו. תא שמע. ניין, די סיבה איז אלס א גזירת הכתוב. גזירת הכתוב זאגט אז ס'ווערט נישט בטל, די קומץ קען נישט מבטל זיין די שיריים און די קומץ קען נישט מבטל זיין די, יא די שיריים קען נישט מבטל זיין די די קומץ, די שיריים קען נישט מבטל זיין קומץ, קען נישט מבטל זיין די די טבל אויך נישט. תא שמע, קומץ שנתערב במנחה שלא נקמצה, יא די צווייטע חלק, די צווייטע פאל פון די משנה, די קומץ שנתערב במנחה שלא נקמצה מיט די טבל, לא יקטיר, ואם הקטיר, זה שנקמצה. עלתה לבעלים, וזה שלא נקמץ לא עלתה לבעלים. ולא קא מבטל ליה טיבלא לקומץ. איך זאג נישט אז וואס איז די טבל איז מבטל די קומץ. איך בין מקטיר די גאנצע זאך. זאג איך אז די קומץ וואס איז געווען דא אויסגעמישט איז עולה לבעלים לשם חובה. פארוואס איז עולה לבעלים לשם חובה? פארוואס זאג איך נישט אז עס איז בטל געווארן אין די גאנצע טבל דא פון א אנדערע מנחה? מאן אי רבנן אמרי עולה הוא דלא מבטל אהדדי מין במינו בטל, עס שטימט נישט אויף די רבנן, אלא פשיטא רבי יהודה, וואס זאגט אז מין במינו בטל? יא, בשלמא למאן דאמר בתר מבטל אזלינן, מבטל הוה קא בטל, וויבאלד דער טבל קען ווערן technically א קומץ, ממילא איז עס מין במינו ווערט עס נישט בטל. דכל פרטא חזי לקומץ נקמץ מיניה, יעדע קליינע שטיקל פון די מנחה קען technically ווערן א קומץ, און ממילא איז עס הוה ליה מין במינו, מין במינו לא בטל, אלא למאן דאמר בתר בטל אזלינן, קומץ מי קא הוי טבלא, קומץ קען קיינמאל נישט ווערן קיין טבל, לימא דלא כרבי חייא אז ס'גייט נישט רבי חייא, הא נמי כדרבי זירא, ס'גייט אויך ווי רבי זירא, זעלבע זאך ווי פריער, יא, אזוי פונקט אזוי ווי איך האב געזאגט אז די קומץ איז נישט מבטל לשיריים, די קומץ איז נישט מבטל לטבל, אפילו ווען די אפילו איז טבל נישט מבטל קומץ אויך נישט, ס'גייט back and forth, so ממילא די קומץ איז נישט מבטל אלס גזירת הכתוב. תא שמע, די דריטע פאל פון די משנה שרף קומץ, קומצא בשיריים, שחבתו לא יקטיר, ואם הקטיר עלתה לבעלים, והכא דלהוה, הא? מיט שיריים פון א אדער פון אייגענע אדער פון אנדערע, יא, מ'רעדט דא פון א, יא. לא יקטיר, ואם הקטיר, עלתה לבעלים, ס'איז אזוי, והכא דלא הוה מבטל כבטל, ולא קא מבטל ליה שיריים לקומץ, און איך זאג נישט אז די שיריים מבטל לקומץ זעלבע קשיא, מאן אי רבנן וכו', אמר רבי זירא נאמר הקטרה בקומץ נאמר הקטרה בשיריים, מה הקטרה בקומץ אין קומץ מבטל חברו, אף הקטרה האמורה בשיריים, אין שיריים מבטלין את הקומץ, און ממילא קען איך עס מקטיר זיין as is, אזוי פונקט אזוי ווי טבל נישט מבטל קומץ איז שיריים אויך נישט מבטל קומץ. תא שמע, נאך איין מער, טיבלא בקצח, אויב איך האב גענומען מצה, יא, און איך האב עס גע spice ט מיט קצח, קצח איז שווארצע קומין, אדער בשומשמין, מיט sesame, ובכל מיני תבלין, כשרה איז עס כשר, ס'איז א מצה, אלא שנקראת מצה מתובלת, ס'הייסט א spiced מצה. מצה, לגבי מצה, לגבי פסח, לגבי פסח יא, לגבי עסן מצה פסח. יא, so זאג א spiced מצה איז כשר, הייסט א מצה איז נאר א spiced מצה, איין second, יא. קא סלקא דעתך, דאפיש ליה תבלין, טפי ממצה. לכאורה האב איך געלייגט מער תבלין ווי מצה. יא. און ממילא דאס איז די ווארט אז ס'הייסט א מצה מתובלת. יוצא זיין מצה, יא פסח. so בשלמא למאן דאמר בתר בטל אזלינן. בטל הוה ליה כמבטל, דלכי מאפיש הוה ליה כתבלין. ווען די מצה ווערט מעופש, האט עס א דין אזוי ווי תבלין. יא. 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 יא יא, יא, עס ווערט, איך, עס ווערט אויס מצה. עס ווערט אויס מצה. און ממילא קען עס זיין אזוי ווי די תבלין. so זאג איך אז וואס? אז די, די, די תבלין קען נישט מבטל זיין די מצה ווייל ס'איז מין במינו. יא, אבער אויף וועם קוק איך? ווער קען ווערן ווי ווער? די בטל קען ווערן אזוי ווי די מבטל. ס'איז ממילא, וויבאלד די בטל קען ווערן אזוי ווי די מבטל זאג איך אז ס'איז מין במינו, ממילא ווערט עס נישט בטל. אגב, אלא מאן דאמר בתר מבטל אזלינן, תבלין מי קא הוי מצה, תבלין קען קיינמאל נישט ווערן מצה. לא, דו זאגסט אז איך גיי נאך די מבטל, די תבלין איז די מבטל. און איך זאג אז וואס? אז איך וויל מאכן די מצה זאל נישט ווערן בטל אין די תבלין. פארוואס נישט? ס'איז מין בשאינו מינו. די תבלין קען קיינמאל נישט ווערן קיין מצה. יא, so אויב איך גיי נאך די מבטל איז א קשיא. אויך מיינסט קינדער דארף איפש לטבלין, דער רוב מצי, ס'רוב מצי, ולא בטלה, ס'ווערט נישט בטל, דייקא נמי דקתני, מצי, אלא שנקראת מצה מתובלת, שמע מינה, די ווארט האט גארנישט וועגן ביטול, ס'איז נישט קיין ביטול, ס'איז נישט קיין רוב תבלין, יא, ס'הייסט נאך אלץ א מצה טאקע וועגן דעם, ווייל ס'ווערט נישט בטל, נאר ס'הייסט א א א מצה מתובל, אונז לייגט מען נישט קיין קיין גארנישט קיין spice וועגן ס'ווערט, ס'איז א שאלה וועגן ס'קען ס'מחמיץ, ס'מאכט הייס, ס'איז א גאנץ אנדערע complicated זאך, יא. פיין, עד כאן. שכוח.